Bir büyük yazıcı edi. Özüniñ eserlerinen, salmaqlı eserlerinen, teren mündericeli eserlerinen qırımtatar edebiyatına degerli isse qoşqan. Alâ bugün Ayderniñ bir kitabı çıqqanı yoq. A, o, çıqmağa lâyıq insan edi. Onıñ bir qaç eserlerini bekim de planğa qoydurıp, bir tomlıq degil de, bir-eki tomlıq eserlerini çıqarmaq kerek. Çünki onıñ içün kimse artından yürecegi yoq, çapqalaycağı yoq. Büyük asabalıq qaldırdı. O balasına, qızına degen degil, halqqa qaldırdı o asabalıqnı.